Entute tengteng na vekun cibai. Tuni July ni 15, 2026 ahi a, tuni a, content ka hon bawl ding uh ahih leh, ei singtang mite in i neih teitei uh, innkuan khatin i neih uh, inndongta kici bang hi a, bangci dana mawhpuakna kiguang hiam cih holimna ka hon nei ding uh a, Hiai inndongta thu ahi a leh poimawh mahmah ahih ziakin ah tu khangthakte a ding a leng phattuamna a om khak leh cih ngimna a hon kibawl ahi a, hehpih taka a bul a kipan a tawptan a na ngaihsuaksak dingin ka hon ngen masa ahi. Tuni ka hon holimpih ding ahi a leh ka pu Kai Khan Lian Guite, Siloam Veng Bungmual a teng ahi a, Lamka Spine Clinic neite ahi uh cih leng introduction sau lo ka hon nei ahi. Kipahhuai a pu, tuni hun manpha tak na hon pia a maw. Ei inndongta kici hi poimawh mahmah ahih ziakin ah ka lungsim ah a om a, tuni, holim thei ding a i hun hoih i muh ziakin ah, nang tungah leng kipahthu ka hon gen a. I question ken ka hon dong masa ding a, a banban in a maw. Thal lo a i pan ding a, inndongtate, masa penpen dingin ah inndongta bang hi hiam cih maw, dongta i cih bang hi hiam cih na hon hilhsian masa diam. Tuni a hiai gen thei dia om hi kipahhuai ka sa. Mi tampi in ah zat sawm hi leh leh a bawlkhiak dan la thei nawn lo. Ci a gammang vek di dan a kisa hi tak ziak un. A thei lo pen hi kei leng leh a thei bang a gen di ka hi a, a thei lote lak ah tua thei pen hong suak di ka hi. I ci phot ding a. Hiai dongta kici mawk kha mi khat pasal khat hi a, inn tum lo tum hon suan leh huai ciang a kha, bawlkhiak ngeingei. Inn sunga a poimawh bangbang a siat ni phat ni a, mi zat theih dia. Bawlkhiak maw. Household Council sappau a kici ahi a, hiai kha, a detail deuh in gen bang hi leng, tua kei kha taupa hi ing a, kei taupa pen tu ka pa'n hon bawlsak a tu inndongta. Kei nuai a ka naute tengteng ken amau inndongta ka got ngai. Bangci khun a guan di, tosa hon gawh ciang ua. Inn tuan ciang ua maw. Tosa hon go di ua ciang ken inndongta cia volhsak ding, bawlsak ding. Huai tawh tuansak ding amau kha autonomy a hong om ta di uh maw. Huai na dia kha, amau le amau kipua thei dia, inn sung khat, i ci diam a, inn khat hon suang thei dia, a om theihna dia kha, hiai inndongta ngai, inndongta i cih mawk om maw, hua ngai ahi, ci kha, tom khat cikin na gen zual le. Aw le, kipahhuai. A ci le tangpi in maw, a phattuamna bang ahia ci kha, sau lo in na hon gensak nawn diam. Hiai dongta kici Household Council a phattuamna kha na sa lo tel in cin. Tu ciangin ahi neng kha down a bang a, nidang lai a bel huai Household Council a inndongta ten kha mi thah tual that lai a ta cihte uh, huai kei le khut khial ban khial a cihte uh, huai kei le guta lata tawh kisai bang maw. Te tengteng thubuai la buai tengteng kha inndongta vai a gen mi tuai cu. Huci bangin gen mit zawh lo cia hausa kiang tung. Hausa a gen zawh lo cia SDO khawng DC khawng tung maw. Huci dan a, hiai inndongta i cih kha, powerful huai cu, amau dinmun a maw. Ei lawi in kha, tuni tan a le huai cu kizang. Bang hiam, tualthat kha hiam, ahih kei leh guta kha hiam, ahih kei leh khial kha, ahih kei leh siatna tuak khak ciang bang, ahih kei leh kitenna tawh kisai mo thu bang le maw, inndongta lo kigen thei lo. Huci dan a kha, amau dinmun a kha, poi a poimawh. Ei ve ua hiai kha. A ci le hiai inndongta kici maw, i mi tengteng in nei ahi a, ahih kei leh bang nam deuh in nei a. Hiai kha, tua i theihna tan a tu Paihte, Zote, Simte, Vaiphei le Thahdo ten nei un cin maw, tangpi a. Luseite bang nei lo. Ei ve tangpi na. Lusei gam bang tu ei mite le inndongta va bawl khe ngam lo ei ve. I cia om uh maw. Hiai lam a bel, buk deuh i ziak a i ngeina kizui ngam in. Ei cu i pu i pa a kipan i zui maw. A paito den. Huai kha, kitatsat lo ei cia inndongta, inn tuan peuhmah kha kiguan ziahziah. Huci dan a kipai ei ve. A ci le inndongta tuna inndongta kibawlkhiak dan maw, mawhpuakna tuamtuamte a ban a ban in ah ka hon dong suk ding a. I a masa penpen a ding ah thal loh kici maw, inndongta sunga thal loh bangzah om a, a min tuamtuamte maw. Huaite na hon gen thei diam? Hiai, Mi khat in ah inn hon suan a leh, pasal khat in ah maw. Huai inn hon suan ciang a, amah tang a ding di, mi khat hon guan kha thal lo kici hi a maw. Tua kei van kigen te leng kei kha hiai a inn khat suang ta, inn dong ta nei ta, ka thal lo di tu, ka pianpih ka sanggam. Ka naute khat ka mat ngai. Nau zawte na i leh a u zaw pen a mat ngai maw. Huai a a om het kei leh a beh nai pianpiante hiam, a kei leh a pate tawh kiunau hiam, khat teitei kha a thal lo ahi di. Huai thal lo in ah bang a sep i cih leh, sep le bawl hi in ah gen le sak hi leh, a inntek a man loh nikhua hiam, inntek in a gen theih loh hiam bang hiam om leh, huai thal lo in a tangtawi di maw. Inntek tang hong pang di. Ai pen thal loh mang maw. Thal loh phot, a thal loh mang bel a nihna hong hi nawn in maw. Thal loh pen tu thal loh hi giugiau mah in, thal loh mang bel, i cih mah bang a tua i sanggamte mah guan dia hoih tho. Panmun khat bawl khia le hoih di vo cihna om leh maw. Huai kha thal loh mang kici suk mai. Huai kha tua kei naute bang kei pasal tam hoih cu maw. Huci bangte kha, hiam ka paneute tate khong, mi tei mahmah, ai kei le guan dia hoih sak om leh huai thal loh mang i cih suk leh, tua thal loh pa om loh kal a, thal loh mang i mawhpuakna la thei maw. Thal loh a lemcang loh hun a, thal loh mang in a mawhpuakna la thei cih dan maw. Tang hong pang thei di maw. Huai ban a kha veng thusa. Huai a kha, thusate kha tua, a masa, huai thusate kha, tua beh thusate kha, a tuam in group tuam ah i paisak dia maw. Tua pen kha, thal loh lampang hiam maw i gen kha. Thal loh tawh, thal loh mang i coi gen pat maw. A zawh thal loh thusa om maw. Thal loh thusa kha, i cih bang a tua thal loh thusa group a hel di cu. Huai pen kipau nai lo di maw, gen nai lo di. Tua i gen di bel thal loh maw, thal loh mang hi phot di. Huai tegel kha hi phot din. Huai nuai a inntek sik le tang a ding thei di, ding thei di maw, thal loh i cih i beh nai mahmah maw, i pianpih thialte mah khong kha kiguang tangpi ve. Huai tegel kha a poimawh mahmah maw, poimawh mahmah pen hi phot le a ban a kha, thusa maw, thusa kha ci li a khen theih maw. Thusapi, thal loh thusa, beh thusa, ci om maw. Huaite kha bangci bang mawhpuakna a, bangci bang a ki, amaute i tanaute kuate kila hiam ci maw. Thusa a lut nia le. Thal loh, thusa himhim kha, khanglui ngeina dan a tu thum pha in maw. Thum pha in cin thusapi. Huai kha tua hiai mun a Lamka zang a tangpi a kha veng thusa ci huai cu. Huai kha beh dang kiguang tangpi. Kei bang Guite hi nga, Tonsing hiam ai kei le tu ba kei ka thusapi kha Sote ai cu. Maw, huci dan a tuai thusapi kha beh tuam a guan nau bang ziak hiam i cih le, bang hiam thubuai la buai nei na thukan di om le, i behte mai sanggam ma i sawl ciang a, a inntek a da pang di sa ngai un min thu na hilh lo uh ci ai cu, thu mu lo uh. Huai thu muh theihna de kha beh dang a va kuan ca bel na mai ngal un. Ca, neutral dan a na om di ca ngaih to na thu kha. Ahi hi le na gen uh ci ai cu. Huai ziak a beh, hiai i behte kiguang lo tangpi in beh dang thusapi da kiguang maw. Huai kha veng thusa le ci huai cu mi tangpi. Thusapi tawh veng thusa a min kibang, a panna mun uh kibang. Ai cu. Huai dan hi in cin, huai ban a thusa nau maw, thusa nihna om in cin. Huai thusa nihna ahih leh i utut guan thei i deihdeih maw, ci mai ni. I lawmte bang le guan thei, ahih kei leh kua hiam bang le guan thei in cin. Huai kha a poimawh in, hiai thusa ti ahih leh bel, kizatna tangpi kha, bang hiam inntekte na thubuai la buai nei ua leh, inntekte tang a pau di maw, le a va gentu di. A kuan a pang ding, makai a pang di. Cihna le hi pah si mai cu. Hiai i thusate kha a thusungtu hi mai un. Huai, hiai thusapa, thusapi pa om kei leh, hiai thusa mei i cih, thusa nau i cih maw. Thusa nau in huai mun hon la di. Huai a nuai a thusa mei kici han zu tung i cih mawk uh maw. Om ai cu. Huai kha, hiai thusa thumna hi in cin. Hiai tegel bang a om kei uh leh, Thum nai na tang gawh di. Tua maw, thusa nau na cih kha maw? Thanloh thusa cihna hia? Thanloh thusa hi nai lo. A nuai a, a tuam ong om di uh ai pen maw? Hiai kha thusa nau i cih mawk kha, i hanzu tung a ci pawl lam ve le maw? Huai hanzu tung a cihna tak uh kha, mi a sih ciang a, han to di kha nidang a, thacial uh ai cu. Thacial un cin huai a thacialte uh a man, amah zua na vak. Huai hanzu a man na tung, zan na luk cihna ai cu. Huai kha mawhpuakna maw? Mawhpuakna, a man na enkai cihna maw? Huai a kha zua na khai, na khilai ci ni. Huai a hantote maw? Huai kha ziak a hanzu tung kici khelkhel ai cu. Huci dan a pai in huai a, thusa tengteng bel a mawhpuakna uh, poimawh bangbang a tu kizang uh maw? Hi lele hiai a, a thumna pen bel hanzu tung ci khelkhel uh. Ci dan hi. Ciang hun tawk in i thei a. Huai ciang nuai a kon gen lai a le. Hiai a, thanloh thusa i cih mawk kha. Thanloh thusa. Tua thusa tengteng bang om lo hi ta leh maw? Huai in kha a tang uh nawh dei cu. Thanloh thusa i cih kha. Tua i beh lak a kinai mahmah, kuan dia hoih, a panmun di la om ciah lote kha thanloh thusa ci kiguang suk kei cu. Kei bel leu ci khat nei kai cu maw? Hiai a list lak a. Huai ka thanloh thusa kha i cih bang a hiai ka inn sung a panmun hon neih kha hoih ve aw, hi lele a mun cah ciah diam lo ai cia cia. Thanloh thusa i cih suk leh, thusa group lak a hong pang mai maw? Huai pen kha i ut a le i sanggamte hi kei lele i ut uh lak thei cihna maw? Thanloh thusa i ciang a bel ai thei liai le i beh kinaipihte hi ngai. Behte maw? Hi ve. Thusa, tua kha thanloh tawh thusate i a ciang hun tawk in i thei a, a ban ah i lut suk dia. Tanu maw? Tanupi i cih. Tanu kha inndongta in bangzah neih thei a maw? Khenkhat in nih, thum, li, nga maw? U zahzah nei cu maw le? Huaite kha bang a, i bangzah neih theih cih om hia? Limit cih om hia? I kei le tanupi pen tanute khenkhat, sanggam maw, a sanggamte kila tangpi mah lo maw, tanu dia. Huai kha sanggam nei lote bang hi ta leh maw, kuate lak thei a cih maw, mawhpuakna uh tawh tanupi a kipan. Hici dan ai ve tua tanu tawh kisai kha. Khenkhat sanggam numei nei het lo bang om ei cu maw. Huaiten bel a paneute a hia, a sanggamte a hia, a kilkuate a hiam khat ni a beh tawh kinai penpen te tanu maw. Huai kha tanupi a koih uh ei cu. Huai tanupi a koih un, khangluite cih dan a tu tuampi ci zomah deuh ei cu. Bangzah tuampi hong kipan i cih a sih ciang ua, a huai a puan ken dawm lo ahih ciang a gan tawm zizen un huai a khuh masa ci ni, a tuam masa i sa tuampi hi mai maw. Huai dia kha tanu hi ei cu. Hin tanu nihna, tanu nau om in, huai tanu nau in bel puan kang khaw tuam dia, a tuam dia hi ci uh maw. Huci dan a mawhpuakna nei hon cin, tanu thumna om in, huai kha sisom ci sese uh ei cu. Bang a sisom i cih ciang a misi cia amau kiho gam uh ei ciang a huai a ho gam tu kha tanu thumna. Hin cin a mawhpuakna uh tho thai lo. Hi le le tu ciang bel huai om nawn lo maw. Huai om nawn lo in cin tanute kha i cih mah bang a kei bangin kha ka sanggamnu kei nuai a a upa pen kha ka tanupi hi pai cu. Upa pen, numei upa pen maw. Tanu upa pen kila tangpi a pasal upa in bel maw. A nau zaw in bel a mat kha kha. Hi le le sanggamte uh ahi di. Ni beh nai ahi di maw. I behte ahi ngeingei di. A ci le maw thil khat. Unau bang tamsim pasal bang li bang pha bang hi di cia. Innkuan inndongta tanu bang la khawm bek di ci leng huai teng mah a kirep suk ngai di ci na maw. Poi lo. Tua le ko unau in kha tua kei nuai a pen kha la vek tangpi sim huai co, a tanupi dua maw. Huci dan a lak thei in cin. Huai a om het kei a, numei bang om het lo ahih leh bel, tanu kawi lawh ci un maw. Midangte tate, hi le le guite, hi le guite tanu ahi di. Tonsing hi le Tonsing tanu ahi di maw. Huci dan a la khelkhel di huai. Hin huai kha khangluai dan hin tu ciang bel modern cih dan khat nei ang a. Kei bel le tua sagih guang kai cu. Bangziak a sagih bang kiguang thei hiam i cih leh, nidang lai bel zuhawm sahawm om in huai, a zuhawm sahawm uh kha thum na tan lo a lem lo maw. Ahi ziak a tam hi uh lo un thum tan hi uh. A deih beu le amau kiken uh. Ci dan a tanu kem ci a pai uh maw. Le tu cia bel huai sahawm tu ai khawng kipe nan cin hi le le huaite khawng mang le kiphel khap sukin tanu a tam le kihawm sak mai. Ai kei le a sa dangdang khawng mang le a bak a kipia maw. Huai ziak a tulai a dia cu tanu sagih bang kivual thei. Nidang a bel thum kan vual lo. Aw, tua cu a limit cia, a limit ci om tuan lo. Om nawn khol lo. I u zahzah guang thei ci na. Cia kiguang cuk nei nei dan ei ve. Aw. Ahih leh tua kha tanu pen i gen khin a, a ciang hun tawk in i thei nawn a, tuna a ban a i pute kici om ve le maw, in dong ta. Pute i ci, ci bang zah om a. Ai ke pute kua, kuate kila a maw, ai ke mawhpuakna uh cih teng hon gen nawn a le. Pu i cih kha a poimawh in cin. Nidang lai bang a bel pute lo a sivui theih ta mawngmawng lo uh ai cu. Mai zen a. Tu cia bel huai hi nawn lo maw. Cih thu hin nidang a bel a pute na thawl thuan ciun cin ka tu aw damtakin pai aw ci a. A huai a van ken di a piak mateng uh kha. Vui theih lo ai cu. Cia ngak mai uh. Pute na man tau hia cia kidongdong mai uh maw. Huai a pute hong hihna dia bel tua kei a di bang a, ka nu sanggamte kha ka pute hong hi tai cu. Maw. Huai kha pupi hong hi di. Ka nu sanggamte kha pupi hong hi in kei a dia. A pu nau dia bel tua na pu Dong Za Cinte, na pu Khat Ginte i cihte maw, huaite hong hi daih ta. Ahi dan tak hi di hi le bel na pu Lian Khua Siam di. Hi le le huai amah om nawn lo i cia hi a nai nai kiman maw. Huci dan a kipai hin cin. Huai pen kha naupangte pu le naupangte pu kici di. Huai cu ka thei. Pu nau maw. Pupi kha kei pu hin, pu nau kha naupangte pu kici in. Huai kha i zite ate. Huai le i zite aten kha pu an tan theihna diu a amah pu a kipan a pu tawp zaw va kholh ngai. Pu tawp zaw tu va le nang le na kholh kei le zing khong sa na sih cia pu hong kituh diu a. Ci, hia hi ci dan a mai cu, pu transfer ci khan maw. Ong om in cin tua, i khumi bang, tua ka kiten ua, nung sawt lo tel lo a, ci mai ni. Pu tawp zaw na kholh dei cin a nun khan paipi na, pu kengte ci mai ni a min le bang ai, vom khogin maw. Huai kiang a va khol keu cu. Tua na pi tawh, khumi tawh kei tawh kuan phei lingling in huai a, singpi tawi in va om. Ung a, dawn ung a. Huai kha pu tawp zaw va khol hi ta maw. Au ci cia pu kha pen kha tua pu Dong Za Cinte kiang a ki transfer phei tai cu. Huai hi kei le hi a, tua bang khat pu tawp zaw cia pu pen va mangpha khak ci nai dia. Pu ten kha, tua bang ma, luang le ban thu hi, na bang hiam thu buai lo buai om le, amau mawhpuak hi nawn lo di pu bel hi den uh maw. Pian dan a. Hi le le, a thu buai le bang hiam a om ciang a, a thu gen tu de, luang le ban thu khawng a, a tungtang gen dia kha, tua a pianna nute lam a hong ki transfer. Huai kha poimawh mahmah hi ve maw. Poimawh lua hi. Numei pasal neite nua khol lo ciang ua mun khenkhat khat a khang kitu ai cu. Nang pu tawp zaw le an pe lo, an khol lo pi, nang ate pau thei sa de kei kei vai, na pian na pu kei vai cia. Kitu uh maw, huai om thei in cin. Ken pu tawp zaw khol dek leng tua ka pu, ka nu, ka pu elte lawi ngai di ci nai maw. Khat kin bang, ai kil ko a lemtang maw. Cihte hong ngai di. Huai ci ka pu te unau hong hi daih di maw kei a dia. A ziak bel, nang nute lam a kha pu hong pai theihna dia maw. Na nuten kha nang tungtang mawn puak theihna dia kha huai lam a na va kisut ngai voi. Huai nidang lai ba huai a kisut lo ciang ua. Tua na nuten nang bang le tanuan man di le man thei lo di. Hi lai ve. Pu tawp zaw khol lo a maw. Huci dan khawng lampi khat. Bang hiam pai dan. A poimawh khat a maw. Pai dan a na pai uh hi ve. Pute kha poimawh pen mah sihna manna i tuah ciang a le pute thu genna om teitei ve le maw. Pute thu genna zawh ciang a vui theih pat cih khat cu. Kei le ka thei kha. Huai kha gen sau lai le hiai pu tungtang kha ken na sut sut ding a. Khenkhat in ah na sut mun luan ci uh maw. I sut mun mah lo a za kha lote a kiang a gen zel ei ve. Ai pu ka poimawh dan kha nidang lai dan taka tu cia bel i cih mah banga a pute om kei lele, nguai pen vui suk mai dia. Saptuam in kha mangpha khak suk dei cia vui di cu hi le nidang lai a bel huai pu in kha denai cih mah banga naupang a sih cianga naungek bang naupang bang a sih cia i aktui khehsa khut taklam a simsak un vui khawm uh huai lo hi mah kha i vui thei lo huai cu. A pu in kha thawl thuan ta ci uh maw. Thawl thuan i sak un huai kha om cianga vui theih Pathian huai bang ziaka huai hu ci hiam i cih nawn cianga a kha kha pai cianga kei hon hilh dan va tuteu te mual a kingak khawm den a khate kha huai lampi lai kala kha sahnu nuaipi tek i tagilo khat na om din. Hi huai pen kha a pal gal kai theihna deuh kha huai a lamsap ci un maw. Huai aktui kha piak cianga huai a sahnu in kha na phal di paisuaksak di maw. In teu te mual tung di teu te mual kingak khawm deuh naw kipan gun khan deuh a huai tu pial gal hi ta di. Ci dan hi cu tua Bible an hilh dan tawh bang leng kileh bat dekdek maw. In cin a huai kha tua huai a sahnu a kipan a suak ta zo lo te kha hong kik dala a taksa hong lut thei nawn tuan lo. Huai na la paisuak thei lo. A hu ci cianga nong lak khong a si kha kap ciam vele maw. No tu za lo den ken tu za kha ngei. Huaite lungkham lua nam na di thei lo. Gamlak khong nong lak khong kap ngawkngawk ci huai cu. A khau liangvai ci dan maw. Huai ci dan om in cin huai za puten kha a lo thei lo mangpha kha kha a lamsap da piak di. Pasal khong bang ahi le bel zu thawl pe teitei deuh maw. Huaite lo a paisak lo deuh. Numeite lungsim nopna khat le maw huai kei le lungsim nuam lo pi a kha hi deuh cihna dan tuk le hi mai bai maw. Numei pi cing khong ai ciang a bel kawsa ci a na gan go a huai a gan go teu a sin a lung khong i cia lian lo lo a tun huai gak khawm un tawisak huai cu. Numeite maw. Huai kha lamsap di. A bahara di mai cu. Huai dan a kha i pu i paten kha dan hoih tak a na neih kha tua mai cu. Huai lo a kha vui theih lo hi zel. Huci lo pasal galhang khawng sa le galman khawngte bel bangci tengin a puten thawlthuan kha lo bang hi ta leu le a paina lam a kha a samat teng tawh pai dei cianga. Huai a dawipi tekin bangmah na lawh ngam lo di. Ca vualzo taka paisuak di cih kha a ngaihdan uh hi cu. Sa tam mante bang cu a sih ciang ua ca a lung nuam nuam mai di maw. A samat teng tawh pai zoizoi mai di maw. Huai ca thangsuah cihte bang huai ca a tang ai a ci uh buhaute maw. Buhaute khawng tang ai ci uh cin. Huai tang ai ten bel a hauhsak ziak ua khuazang ua kal khat bang ca vak kek maw. Tang aite maw. Huci dan khawngte kha thangsuah khawng hi un huaite pawl bel tua sa nuan le lau in ca paisuaksak mai ci dan uh hi ci. Huci lote bel a pute hoih taka khak keu le na sa nuan kha na paisuaksak lo ci dan hi maw. A lau a lau huai dan a hisap dan uh hi ci maw ni dang a kha. Pute poimawhna, pute poimawh dan ciang hun tawk in i thei a. I a nona zawl kici om vele maw. Zawl kha. Zawl kici kua kila i lawm. I lawmte dan in cu ka thei a maw ken le. I lawmte beh sisi ngai hia i kia le kua kila a ke mawhpuakna uh ci ma. Zawl bang le thusa group ma zang un maw. Hi lele a tangpia kha inntek pana a maingal lawm, amah lawm maw. Bang hiam hun ciang bang le a ngaihzawng thu khawng a kikup sa teu maw. Huaite lawi kha hi tangpi ve zawl a matu cu. A ngaih tho. Cia bang hiam hun ciang bang le zawl nang hiai thu om in nang va palai mai aw ci khawng a sawl theih diu maw. Huai dan a. A ki close pih mahmah maw. Huai kha hi mai ve zawl tu. A cia le a bana nuphal. Nuphal bang cina ken bang kat theih lo. Nuphal bang le a huang lo bang cu om thei. A ziak bel nang bang in tu nuphal huang thei di a ziak bel sanggam om naih ciang maw. Ta tua kha numei nih nei vai maw. Huai kha na sanggam pen pasal kha na nuphal huang hi thei maw. Ci dan deuh. Om ei vai. Tua na inntek pan le huci bang a neih le huaite kha a nu phal dia hong kiguang di maw. Aw, aw, ka sanggam tuak, ka sanggam nu uh pasalte ka nu phal uh. Na nu phal uh hong hi mai. Na inntek pa dia le nu phal hi mai maw. A makpa pate uh cina maw. Nu phal hong hi mai. Kia ken nu phal a tua ka guan mang tu Thuam Khan Suan aih cu Cingmuan pasal maw. Nu phal. A ziak bel amau khat zite kiu na un. Mai ziak a nu phal hong hi thei. Ci dan ei ve. Numei lam le lak thei veve tho. Numei ten kha te kha ahi ngai ve nu phal di bel. Aw, aw. Ci bel nang ban le tua na un pasal hon nei lo ai ciang na nu phal thei di va kha mah. Okay, okay, okay. Ka thei, ka thei cet tua. Huai dan om in cin. Huai dan i tampin thei lo mai in cin maw. Huai dan kha nu phal i cih khai cih mah bang a huai. I zite unau laka pasal nei thum le liang maw le huai laka khat kha i nu phal dia mat di. Hi mai ei cu. Khat peuhpeuh mat thei au. Tua nang bang single le cin tu nu phal di a om kei le le om lo hi mai di maw. A poi nam tuan lo. Hi le le guang teitei ni ci le lo ya. Na paniaute khong a te khong yang a te bang le tu guan theih tham. Hi le zong hi ai thei tana kha a genuine cia i cini a dik cia om khol kei le guan lo thei. Okay. Ci dan. Aw le. A cia le tua kon dot khak loh maw. Poimawh na sak, kon dot khak loh khong i gen khak loh om zenzen ya. A poimawh a na gen nop om a le na gen nop nop. Gen dia. Hiai inndongta vai a cu i cih mah bangin ah, a bawl di dan a thei het lo bing bang ziam om kha mawk thei ziak a cia a structure dan a maw, i cia kigen suk maimai ahi a. A minte uh tawh maw. A minte uh tawh a mawhpuakna uh ci dan in i gen nimnem uh a. A mawhpuakna bang uh le gen ciang bek thei kei dia. Huai banin ah, a tangpi a nidang a bel thusate cu belkhel khawng bang hiam ah, hin cin, bang khat in a lam ciang bang le a bi khawh a pang uh ei cu. Cia khawh ngai ei cia maw. A bi khawh tu bang, gua heh khak bang, nang khak bang, a kha thusa pang sehseh deuh ei cu. Hi le le tu ciang a bel huaite om lo ei ciang a, a tangpi a kha, bang hiam thubuai gen khawng ai kei le kipah thu hi na mo thu gen khawng hi le. Mo thu gen bang a le thusa, thusa ten ding masa maw. Huai kha, amau mawk gen di lei lo in, inntek tawh i cia kiho khawm deuh a huan hiai gen ni a cih pen uh maw, aman, amah a sung khe tu, a gen khe tu cih thu ai cu. Conductor cih zen di maw. Mi va maw, amah ut thu thu va gen hi lo maw. Inntek tawh kituak a gen dia cih teuh gen hi lel dan ei ve hiai le. Tampi zirkhiak pe i neih uh ka lamen a, entuten le tuntak i thil gente hi i hehpih taka a na ciamteh a na theih sawm a, i maban a le poimawh mahmah ding ahih ziakin ah, i hiai a video kha a tawptan na na etsuaksak ziakin ah na tungah kipahthu ka hon gen a, i tuni hiai zah in i hun sak ding a, hong sau luat khak di bang le ka lau sim ua. Awle, tuni holimna hiai zah in i hun sak ding a, i mi tampite na phattuampih ngei uh leng ka gingta a, tuni a hun manpha tak na hon piak ziakin ah ka pu tungah leng kipahthu a thakin ka gen a, i maban a leng hiai bang video poimawh zaw, tam zaw na theih ua leh comment ah poimawh na sak uh hiam, ahih kei a leh suggestion na neih ua leh na hon pia thei uh ahi cih leng ka hon gen ahi. I tu-in ah, ka pu kon cibai di, na tawpna ding ah kipahhuai mahmah e. Kipak lua. Pak lua, nge kei le. Le.